Moien a wëllkomm mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtube Channel. An wéi der et wësst spille mer jo exklusiv mat iech zesummen Pokémon Legend Arceus. A wëllkomm bei der sechster Folg. Sou, lescht Kéiers si mer jo just hei stoe bliwwen virum Elite-Pokémon. An dann wäerte mer en elo och direkt maachen. Zirkuze. Ok, gi mer nach eng Kéier drops higewisen, wéi mer d'Reiefolg lëscht gesinn. Oh, dat ass net esou gutt gewiescht. Wéi gesot, Y einfach drécken, dann hutt der d'Reiefolg, wéi der et grad op der rietser Säit vum Ecran gesitt. U sech, oh, ech notzen ech en zweemol, ok. Mécht awer kee grousse Schued. Eemol gutt. Voilà, da is eise Feurigel dann och elo besiegt. Da huele mer hei. Komm mir huelen einfach eise Sheinux. Ah, genial. Richteg gutt. Mir hunn u sech eisen éischten Elite-Pokémon gefaangen. Dat ass richteg nice. Tiptop. Elo krute mer eis Pokémon och ge. Oh. Wat ass dat dann? D'Amitié. Dat ass elo ganz witzeg. Éischtens dat vum Damitier, dass et jo eis zimlech bekannt virkënnt, dass mer dat als Pokémon kennen. An zweetens dat, dass de Lawen Professer hei einfach seet, erënnert mech wéi u Raid-Pokémon aus Aloha, Alola. Dowéinst, wéi vill weess dee Professer nach? Ok, voilà, cool. Hu mer dann hei d'Haaptmissioun. Jonas Auftrag fäerdeg gemaach. Wéi gesot, hanneno gesi mer, wat fir eng Belounung mir dann nach wäerte kréien. Voilà, an duerch dee gewonnene Kampf hei wäerte mer dann och e Basislager dann hei op dëser Plaz da setzen. Dat heescht, ech muss dann net permanent, wann ech hei an dës Regioun kommen, ënnen ufänken, mee ech kann dann direkt hei uewen op der Geweianhöhe ufänken. An dann mer se Anhöhenbasis. Ok, den Elite-Pokémon huet eis hei direkt 912 Belounung bruet. An mat eisem Feurigel hu mer dann och elo de vervollstännegt. A mam Sheinux och. Oder héchstwahrscheinlech war et jo schonn, wa mir dat net opgepasst hunn. Nee, 3 nei registréiert misst et awer sinn. Xantor. Ok, si mer mol gespannt wat fir Pokémon dat dann ass. Axantor. Ok, dat also dat wéi mir lescht Kéiers dee klenge Clip mam Blëtz gesinn hunn, do war et un hien da gaangen. Ok, cool. Wäerte mer demnächst erëm en nei Pokémon gesinn hei aus der Isyo-Regioun. Ah. Cool. Perla gesäit e bëssen aus, esou eng kleng Ähnlechkeet mat Charakteren déi eis iergendzéich, ech weess net, Misty? Diam. De Perla-Charakter kënnt iergendzwéich familiär eriwwer, als géif en e wierklech kennen. Ech kréien en awer iergendzwéich guer net ageuerdnet, esou datt ech mer denke bal wéi Misty esou. Ok, dat heescht u sech gouf et hei dann och schonn de Kaméidi tëschent Perl an Diamant. Wat dann elo méi wichteg ass, Zäit oder Raum? Ok, da gi mer da mol ganz séier bei him op de Büro. Hei nach. Wéi gëtt ass hei? Ok, hei sinn Niewenmissiounen. Freche Bidisa. An et gëtt keng weiter Missiounen. Ok. Kënne mer jo sech hei erausgoen an eropgoen. Hei hu mer dann déi nächst Plaz. Ze schwätzen. Steen. Ok, mir sollen fir dat Framensch hei dann e Kleinstein fänken. Ok, soss ass niergendzwousch nach eppes. Dann kënne mer elo bei him erop op de Büro da goen. Ok, dat heescht hire Kinnek esou gesinn huet dann d'Kontroll iwwer sech verluer an dat wäert dann zesummenhängend si mat deenen ee Blëtz wou mär dann do gesinn haten. Ok, an elo iwwerloossen se et mär et dann. Verstanden, a lass geet d'Rees. Da kréie mer nach eng Kéier drun erënnert, dass d'Leit eis net wierklech leide kënnen an dass d'Vertraue just ze gewannen ass mat haarder Aarbecht. Ok, naja dann, ah ok, wat wëll hien nach? Ok, an elo musse mer nach bei d'Kommandantin Celeste sengem Büro goen. Déi Missioun hei schéngt richteg wichteg ze sinn. Hm, gutt Fro wat elo huelen. Eng Wahl hu mer net wierklech esou gesinn. Dowéinst natierlech. Ok, dat heescht den ee Kinneg ass da mol den Anxantor do, Kinneg vum Bësch. An e lieft dann e bësse méi wäit ewech am Bësch. Ok, also an de Bierger. Mir hunn eréischt Pokémon op Level 10, 11 an déi soen dann staark Pokémon. Ok, Axantor beim Baumriesenkampffeld, tief im Innerwald. Naja, da wäerte mer eis. Ah, an si hunn och nach e Wächter. Säi Wächter heescht dann Topin. Si mer da mol gespaant. Ok, da kënne mer eis jo elo direkt op de Wee maachen. Ok, jo, wisou net. Hien mécht dann, dass eis Täsch da méi grouss gëtt, dass mer kënne méi Saache mat eis huelen. Och wa mer dofir musse bezuelen, dann ass dat eben esou. Ok, elo ass et schonn 200 Pokédollar. 300. Ok, dat heescht et steigt dann ëmmer an ëmmer erëm um 100. Mol kucken wéivill dat wäert da kaschten fir déi ganz Itembox hei, also Täsch ze komplettéieren. Nee, dat ass gutt. Maache mer dat weider eng aner Kéier. Wéi gesot, gi mer op d'Missioun souwisou. Mer hu jo awer genuch Plaz. Ok, eng hat ech kéinten nach kafen. Mee egal. Gi mer elo da mol direkt weider un eiser Missioun. Do hu mer erëm de Volo. Dankeschön. Kruten mer hei dann 3 Supertränk vun him. Okay, a fort ass en. Da gi mer dann hei op der Plaz. Hei hu mer dann déi nei Plaz, wou mer, also deen neie Basislager, wou mer hunn dann. An hei hu mer e puer Niewemissiounen. Gi mer erëm eraus an dann yes, gi mer einfach direkt op der éischter Basis. Da kënne mer esouguer nach déi Niewemissiounen, déi do sinn, einfach hei mol uschwätzen. Okay. Pilzköderen. Wisou net? An do ass déi aner Niewemissioun. Ok, ma da musse mer fir hatt hei de Pokédex fäerdegstellen. Oh, schued. Voilà, hu mer eisen éischten Zirputze gefaangen. Oh, ass dat souguer een dee schléift? An do hu mer schonn en néie klenge Bug. Gesitt der wéi d'Wiss, ah nee, elo mécht et dat net méi. Ok. Okay. Hei sinn déi Kleinsteine. Déi brauche mer alleguerten herno. Voilà, an da si mer hei u sech op där Basis, wou mer scho virdrun erfonnt haten. An da musse mer u sech hei weider trëppelen an dës Richtung, wéi mer hei gesinn, 400 an eppes Meter. An do erkenne mer och direkt e bëssen d'Gebitt, well se hu jo vun engem risege Bam geschwat. Dat heescht, u sech musse mer iergendzwéich hei erofkommen. Ah nee, deen anere Wee, anstatt hei erop ze kommen, einfach op déi aner Säit de Wee do goen an an déi Richtung. Ok. Ech géif soen, da maache mer eis sou lues do op de Wee, déi Richtung. E bësse geféierlech hei mat all deene Pokémon ronderëm eis. Oh, e rise Parasect. Musse mer e bëssen vum Noe kucken. An et schéngt mer och nach en Elite-Pokémon ze sinn. Ok, dann séier fort vun hei. Ah, kleng Parassen. Ok, maja da feelt jo elo net méi vill. Nëmmen nach hei iwwert de Floss an iwwert de Bierg op. Ok, erëm en Elite-Pokémon. Also et muss een wierklech extreems oppassen, je nodeem wat fir en Elite-Pokémon et ass, gëtt e jo direkt ugegraff. E rosa Aspiror? Wéi e rosa Haspiror? Hä? Wieso ass se rosa? Äh, wat? Ah ja, kloer, elo ass et jo am Duerf. Dat interesséiert mech, wisou dee Haspiror elo do rosa war. Nach puer Meter an da si mer do. Gesitt der, deen Haspiro ass erëm normal. Also et wär scho witzeg, wann et sech herno erausstellt, dass mer gerad e Shiny onbewosst gefaangen hätten. Hei, all Kéiers wann d'Beem esou wackelen, dann ass e Pokémon dran. Wéi gesot, mir ginn elo net eis et sichen, mir ginn einfach de Wee erop. En plus kréie mer vun der Regie hei déi ganz Zäit gewisen, dass mer längst iwwert eis Zäit amgaange sinn erauszekommen. Ok, hei hu mer en, den neie Pokémon. Huelen ech mol un, dass en esou ausgesäit. Xantor. An do hu mer dann den Topin. Voilà, dann bleiwe mer och hei virdrunner stoen. D'Regie seet eis nämlech, dass et scho Schluss ass. Mir hunn eis Zäit strapazéiert. An da späichere mer hei da mol. Voilà, ech hoffen dat Ganzt huet Iech gefall. Falls jo, natierlech loosst eis e Like an eise Partner Le Réservoir net ze vergiessen, 30 Grand-Rue an der Galerie Neuberg. An jo, bis déi nächste Kéier. Ade!